Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем ӳсӗҫ. Малашне хваттершӗн мӗн чухлӗ тӳлемеллине пресс-конференцире сӳтсе яврӗҫ. Хаксем ытларах Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Лапсарта хӑпарӗҫ. Ку ӑшӑпа, электроэнергипе тата шывпа тивӗҫтерекен предприятисенче инвестици программисене пурнӑҫа кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Электроэнерги хакӗ пӗр киловаттшӑн ялта пурӑнакансемшӗн пӗр тенкӗ те 96 пус, хуларисемшӗн 2 тенкӗ те 80 пус пулӗ. Ҫут ҫанталӑк газӗ 35 пус ӳсӗ. Малашне пӗр кубометр 5 тенкӗ ытларах кайса ларӗ. Ӑшӑ 9%, сивӗ шыв 12% хаклӑрах пулӗ. Хваттер укҫине тӳлесе татас енӗпе йывӑрлӑхсем тӳсекенсене субсиди параҫҫӗ. Тӑкаксем ҫемье тупӑшӗнчен 22% ытларах пулсан ҫеҫ ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултарнине пӗлтерчӗҫ пресс-конференцире. Саккунпа килӗшӳллӗн хаксем ҫулталӑкра пӗрре, утӑ уйӑхӗнче улшӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑри тарифсем Атӑлҫи округӗпе илсен чи пӗчӗккисенчен пӗри. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.